Esperamos que la disfruten y que se animen a ir al teatro con la familia. Muchas gracias. Si hay un dios o unos dioses, les pediría que las campanas sonasen sin hacer ruido, que llenasen de ritmo y alegría los oídos de quienes están felices, pero que respetasen el silencio de los que sufren. Si hay un dios o unos dioses, le pediría que hiciese del dolor una ficción, que convirtiese la miseria en falsedad bien entendida, que llevase la amargura al terreno del teatro. Que la trajese aquí, donde la ilusión aún tiene cabida.
La ilusión, el sueño, el misterio, la magia, la vida. Si hay un dios o unos dioses, le pediré que el mundo entero se transforme en un teatro sin lugar para tragedias ni dramas. Y si no es posible, le pediré que el mundo entero venga aquí, al teatro, a reír y a sentir, a aprender y a gozar. Para quien no lo haya olvidado, que siga disfrutando. Para quien tenga la costumbre de vivir con entusiasmo y para el que también necesite recordarlo. Bienvenidos todos al Teatro Español y bienvenida también tú, Navidad. Bienvenidos a conocer las obras que el Ayuntamiento de Madrid ha preparado para entreteneros, para alegraros y hasta incluso para provocaros durante estas Navidades que acaban de comenzar. El Teatro Fernán Gómez, Las Naves del Español en Matadero, el Circo Price, el Centro Conde Duque y este hermosísimo y antiguo Teatro Español abren sus puertas casi cada día con comedias musicales, comedias de intriga, obras infantiles, juegos malabares, acróbatas, espectáculos de danza y conciertos familiares. Hay teatro para todos y un teatro para cada uno. Para aquellos que buscan reír, para quienes quieren asombrarse, para los que solo desean pasar el rato e incluso para los amantes de las impresiones fuertes. Para aquellos a los que les gusta sufrir, aunque sea un poquito. Los artistas se han reunido hoy aquí. Los que luego verán en cada teatro han dejado sus extraños camerinos para venir aquí, ante esta fachada del Gran Teatro Español, a bailar y a cantar y a actuar para ustedes. Les ofrecen hoy un poco de lo que tienen, pero allá, cada uno de sus teatros, allí les aguardan con muchas cosas más. Gocen de ellos, disfruten de estos trocitos de talento y vayan luego a los teatros a contemplar el resto. La magia solo se completa cuando tras lo oscuro se hace la luz. Vayan al Circo Price a ver a saltar a esos acróbatas. Acudan al Matadero a cantar las mil músicas del mundo o a convertirse en detectives de un caso indescifrable. En el Conde Duque les aguarda una rumba, únanse a ella. En el Fernán Gómez celebrarán el carnaval en plenas Navidades. Y aquí, aquí en el Teatro Español, tendrán unos sueños, los sueños del poder, estallando como la mayoría de las burbujas. Pero ya he hablado mucho, he hablado demasiado, ya lo sé, y es hora de que el sueño del teatro se haga realidad sobre este escenario. Dejemos paso a la emoción. Dejemos paso al circo.